Belai hambai narok media person rok no 28 tarik ni bagai lukurong no mono koinai je 28 tarik ni je hangar strike sini je habo bagra bo bini bai thangni bagai kono khlaya bin tam nangba bin joton tongoi tong haipano bo sini tipra sarok ni bagai jate tipra sarok tabuk je situation tong tongmani thinango abo hai tang tu nunei bo kaisa choba khlai tong o choba khlaite emon jaga phai sok bai ga je mane sini paithakni mane sung mane sep manani te kuno lama kurikya ekmatro hangar strike o hangar strike no sung je sakapano fulfill khlayanango o hangar strike go sini habu bagra no sung je sakapano logi marinai logi rithai klayo tamba hindi habu bagra bin bage mungsa khlaya 50% bage khlai tongo kintu haipano kobangma borok sai tongo je kobangma borok muni tongo abo hai busli kulu yarang nang sanamu sungo borok bo tiprasa no haisi borok bo sin tiprasa bising khobjago jodi tiprasa jodi hamgrai makai borok bo mannai borok bo hamgrai ni phataro thangi haisi ang sanamu sungo amo hai jodi dobak dibi kok sai tonai borok no sung tabuk mane khoroksa kai sung rutukai kari tongo joto jagan kari tongo sudu mo tipra rajo o chigunsa jagabo bo borok sin suno kebengi tong sabo suno muni tong sabo boba grana bengai tong sung kangkon chemano ang abon sanamu sungo 28 tarik mo hangar stego sudu bobagra simia je chini 14 lakh tiprasa jotno hayoi bobagra no logiroi chungo bin logina maise tunia khai je chini solution mai asa konto sungro no tongnai dokana khai chini langma mo hate kotron choi thangbai ton haji tebo sungchini sobana sung yakhari haji mai asa tamni bagi oro je 100 kai asungna nangkha tam no bo vision to ye region khai nadi abono je norok saimano je chini chungti prasarok tiprasarok puila sengmo tipra rajoni sung hani busa tongmani kintu sini emon obostha ngoi tongha tabuk sung hani busaya sung tabuk buini busa hinjanang panchi emon obostha klai toi gaisi mane sung kesete dagarjamang ekdom pura hapongko thang srabai gaisi sungte mane thanan jaga gori kya amhai obostha ngoi tongha abro nugoi no sini habo bagra jate sini tiprasaro amhai tang situn kaisa mane central government hoite kaisa permanent solution tiprasarok ni thangnani tunani phai tongmani abon bagoi no bobagra gobangma choba khaikya gobangma movement khaikya kintu state government tei central government chuno riwano riya hinai amha ke thungmang bisa phra laisuk thaga kintu jung nasingmane chinbo kaisa borokni bo kaisa dojjo tongo o dojjo ni sima chinbo parngi thaga যেরকম তুই হাবাকাই তুই বুকুং জরা সুং তংই তমনে বুকুং সাই তুই লাই থাকাই সুং মতে সহ্য খাইমে ব্লেনা আবহাওয়া অবস্থা তো হা তাবু হংগাই একাই থিনাকাই থানানি পাইথাক সবা হাঙ্গার স্ট্রাইক ম স্ট্রাইক যদি কেবো যদি শুনো কেবেনা ফায়াকাই যে সাপা দিনে ফাংতুন যে সালিদার ফাংতুন কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্যনি সিগলারক কেবনা ফানা রেহাই লাগলাক আবো ইতিহাস সাকি তংনাইছি